Ni sa bula vinaka tale na sarasara tiko mai ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, na ika6 ni siga ni vula o Maji, na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Rau na qito tiko na timi ni Drua. Io. Vata kei na timi ni Crusaders ena siga Vakarauwai sara ga oqo. Right. Ena gauna sara ga e katakata tu kina na siga mai na siti ni suka mai Lautoka. Io. Ni sivi na 1, io, ena 5 na miniti. Right. Ena siga ni, ouch, keitou veitalanoa tiko. Kua ni moce tiko. Warai, rau moce tiko. O na vakasamataka tiko o koya ni keirau sa na biubiu na mataka ga, mataka tale. Ko sara ga ya. Ya. Siga Vukelulu. Lotu Levu, Buka. Qo keirau na gole na mataka lailai ni Vakarauwai, Buka se. Mataka lailai cava? Veve 9 na kaloko, 9 na kaloko sa biubiu ke 9 na mataka lailai. Na suka o koya. 9, 10, 11, veve 12 keitou sa na kele ni Lautoka. Right. Keitou na vakacegu vakalailai. Right. Lako mada na veiqiriti, so na GF, so na GG, eratou ka. Right. Monto na yakavi. Monto mada na yakavi. Right. Ni oti ya keitou sa na qai dress rehearsal. Koya ko sureti kemuni tiko na yasayasa vaka-Ra. Right. Ni gole eda lai toka na imatai ni qito ni matatimi ni Drua ena noda vanua. Na ka da vakavinavinaka kina lai caka tiko yani qori yasayasa vaka-Ra. Kena ibalebale, io, don't miss out. Right. Qara ni dua na jersey, sigaleti ni Drua. Right. Da lai tokona na noda matatimi. Se vakacava, kemudrau na veiwekani? Tou sa na qai mata, ke ka me lai caka tu mada ga i ke na Dredre Ga Mo Cegu. Wara me tou mada na lovi ira na qani sila. Sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni na wekada na yasayasa vaka-Ra, baci so tale ga vei keda na koro turaga levu e Suva. Vakadua. Eda na osota ni na gaunisala qo na Queens Highway. Donu vinaka. Na golegole sobu ena laki sara qito. Ena siga Vakarauwai sara ga. Tukuna mada ke na timi ni Drua e sega ni ka vuavua, a sa vakadruka oti na timi ni Crusaders. Ena yabaki sa oti. Right. Right. Ena rawa tale, sa oti qo e rua na nodratou qito. Ratou druka ruarua kina na timi ni Drua. Right. Ratou na vinakata na qito qo na kena imatai tale ga. Io. Ni yabaki qo me ratou qito ena noda vanua, right, mai Lautoka ena siga Vakarauwai qo, ratou na vinakata me ratou kakua ni druka. O Crusaders tale ga mai, sa druka tale ga vakarua. Rau druka ruarua tiko vakarua qori. Kena ibalebale na macawa qo rau na saga ruarua tiko me rau wini. Me rau na qaqa. Crusaders, io. Matai nona qito a druka, druka tale na macawa sa oti vei Waratahs. Io, me vaka ga dau kilai tani tu o Crusaders ni dau malumu tu, e? Ni dau tekivu mai. Ia qo na katolu ruarua ni nodrau qito. O rau na saga ruarua rau me rau na qaqa. E, o Crusaders, e. O. Crusaders. Au sa kua tale ni rau qito mada qo vata na Drua, o Crusaders ga na Crusaders. Bai ko mo sa kua ni qai kerekere. Na noqu jersey tiko me noqu coach. Io, kevaka sa qai na turaga qo, i kemuni na wekaqu mai na qani sila kece tu mai na yasayasa vaka-Ra, ni sila na spare vavaca, na vatu, dau viriviri lako mai. Vavavou, vavavou. Vavavou mo ko tale suvai. Na vakanuinui vinaka ni vei keda, rogoca na veiwekani, na kece sara, iTaukei, taxi, na minibus, na basi, da qaqarauni tiko, sa da raica, da sarava tale ga na vuku ni vacalaka ena noda tolo ni gaunisala. Sa vakanuinui vinaka tani ni keda na maroroya tiko na lawa baleta na bula e dua ga. Right. Na numi ira tiko na vodo tiko, na numi ira tiko na pasidia. Right. Ka keitou vakanuinui vinaka tu yani. Io. Ni na maroroi vinaka na ivakaro kei na lawa ni gaunisala. Io. Sa vaka, vaka tu, dua na ka vavola tiko. Sa qai vakarogoci kemudrau tiko na italanoa ni nomudrau sa drau maleka na. Io, sega, baleta ni vakarau caka tiko na qito ni Drua me vakasalataki tiko na draiva dau vakolori. Vakabibi ena gole sobu na yasayasa vaka-Ra, e? Donu. Gaunisala balavu, Queens Highway qo, me da na veiqarauni sara tiko vakavinaka ena vuku ni veivakacalaka eso. So na vakacalaka yaco, e vakavuna sara tu ga na noda vakawelewele. Na draiva dau vakolori. Au na vakabula tiko vei Koli Roko, gone ni Nairukuruku mai Naitasiri, keirau warai vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Wili, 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 wili. Ena veigalo taucoko. Vakatale kina o watiqu o Emma Turu, e marama ni Naitutu Tailevu. Qori. Qo ga e Bankstown, Sydney. Sa vakanuinui vinaka tale ni kemudou ena yakavi vinaka nikua. Nanumi tale ga na sere qo na squad ni Mitolo Family Farm. Io. Ni sega ni vakadua ni dau calata tale ga na Dredre Ga Mo Cegu. Veinanumi tiko yani qo Marika. Right. Na gone ni Ravuka. Na Muka Macuata. Veinanumi sara tiko yani qo mai Adelaide, mai Australia. Au dredre vaka tiko ga ni talanoa nei Miku, sa rai mai o ratou na qase mai Veivinu, o ratou dabe tiko mai cake. Sa qo na talanoa nanoa, kua tale mai nikua. Orait, ko ni. Io, o ratou na qase, o ratou veitavaleni tiko vata kei koya e liu yani, via matua toka, vaka me taba vata toka kei koya. Io. Muri toka yani so na boys ya, kava. Muri tu qai mada ga mai na cauravou, cava dou mai cakava tale na qase mai Naitutu? O ratou na kena ivadi o ratou. Oi, tavale. Qai me ratou beka tiko mai na midwife. Oi, tavale. Io. E draki ca, me kou. Na draki ca. O tau. Dou raica na draki. E tau na uca dou qai na mai. Io, tavale, yalewa, luvu na kote lili. Na kote ni uca lili loma, e, i qori tuba. Gumboot, suasua. Ia, ya na noda dau gutu tu, me da dau qai vei ira na yalewa. Sa dua na ka na rarawa ni tacimu na nomu vosa tiko vakalialia vei koya na bogi. Sega, au sega ni vosa vakalialia vua, au kauwai tiko. Se baci yali o koya. Au kauwai tiko, au raica qo na veitalanoa ni Dredre Ga Mo Cegu nikua, se baci au yali. Ka qiri ni veu. Tukuna o koya mo mai Dredre Ga Mo Cegu. O koya sa bosu beka tiko, mai ko cei. Sega, cava mada e yalitaka tiko, rogoca. Ko ni dau vosa tani, ko rau sa tukuni, ei, na mai na draga macegu, o sa tiko vale dua noqu appointment. Ko sa cakava oti dua na yaqona na siga nanoa, na nomu vosa oti sara nanoa. Sa caka yaqona vei cei? Sa caka yaqona vei Momo Wili. E cava e rau veiwatini tiko i Momo Wili? E, taciqu, iko mo na cakava dua na nomu yaqona mo na dolavi iko sara vakataucoko vei tinai ya. Na cava me dolava? Me tukuni koya. Oi. E, na watiqu, o yau e vitu tiko na noqu account ni Facebook. Right. E dua na account qo, e baleti kedatou vakaveitamani, datou dau veitalanoa kina, ko na ono tale ya. Era dau vunitaki tu kina eso na itaba vakarerevaki. Na dredre ga mo cegu. E sega wale ga ni taba. Io, io. Era dau save-taki tale tu ga kina eso na video. Io, vakadomobula. Ka vakadomobula vakarerevaki. Turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko vei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Au sa na vakabula tale tu ga ni kena loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi, se na lori cava ga iko vodo tiko kina na yakavi edai, mo sa qai tiko i vale ni sa suka na job. Au na vakabula tale tu ga ni kena nomuni loma ni veivuvale kece sara. Mai na lombu. Tevu tiko na ibe ni kana. O Na me sa vakarau taqe mai na ivakayakavi. Me ratou sa vakayakavi na gone. Sa iro vakavinaka sara tu ga i na. Right. Sa rai na kova na ibe ni kana. Ni dua tu na kena bowl soup toa. Na bowl qo sa toa wale ga. Toa wale ga. Sa cawa vinaka tu na kena bowl soup toa. Qai tukuna tale o koya vei tinadratou na gone, dou qai vakayakavi toka na vei tinani, au sa lai gunu yaqona mada. Au lesu mai qai mai kana. Sa lesu mai o Ta na gunu yaqona. Sa raica. Sa cevata tu na bula. Sa cevata tu na bula, qai toa. Io. Sa vucesa tale o koya na vakawaqaca na sitovu, sa biuta va na microwave. Sa mani kana cuvacuva ga. Sa cuvara batabata ga na kena. Sa rauta meda dau tauvimate tiko na turaga. Ka levu vei keda eda sa liu totolo tiko yani ena vuravura oqo. Baleta ni da cakava tiko eso na ka ena gauna veicalati. Mike, au taro mada, na noda sa liu tiko, so sa tukuni, koya e vuna, vavuna tiko na noda sa leqa, baleta na kakana e kania. E dina ya, se na noda veitiki ni siga sa wili tu. Matai, noda tiki ni siga sa wili tu. Io. Kena ikarua, na kakana tale ga o biuti yagomu se biuti lomamu, koya era ni vavumate. O keda kece e solia vei keda na Kalou na mona ni vakasama, e? Iko mo na qai vakatulewataka tiko kina na nomu bula. E levu vei keda eda sa yali totolo tiko na vuravura oqo, baleta ga ni o vakatulewataka cala tiko na ka ena nomu bula, io. Na gauna dodonu mo moce, lai vakamataoqaoqa tiko dua na vanua. Moto, moto. Moto tiko dua na vanua. E? Na bogi e design-taka na Kalou me cava? Me bobo kina na matamu, mo vakacegu ni sa oti dua na siga ni cakacaka, mo moce. Kedatou sa veisautaka tiko. Sa gauna ni. Qo ni ko rai tu qo. Ko e rarama na nona rai baleta na nona ikotikoti. Ni bogi na vanua. Da lai vakawaqara tiko na matada, da lai yadra tiko. Sa da gunu yaqona tiko vaqo, sa da lai sosolo tiko, da force-taka tale tiko da yadra. E rau veicalati. Na jini sa maca tiko. Ia, sa dodonu mo sa vakacegu ena bogi, mo davo mo moce, o lai yadra tiko. Sa na siga na vanua, dodonu mo tu cake mo lai cakacaka. Right. Me baleta na nomu vuvale. Moce tiko. O moce. Right. O cakava tiko na veika e veicalati vata kei na ka e buli iko kina na Kalou. Right. Sa rauta me so sa liu tiko vakatotolo. Vata kei drau na lewe rua qo. Io, vata. Drau kakua ni dau yadrava tiko na bogi. Keirau Vakaraubuka sa toso. Ko gona ga au leqataka tiko na toso na siga Vakaraubuka qo. Na cava na ituvatuva sa tu? Na yadravi ni bogi e dua ga na kena inaki. Sa kila so na gauna ni drau dau veitalanoa vakaveiwatini mo drau yadrava e dua na bogi. Ya na bogi ga ni yadra bogi. Ia sa vakanuinui vinaka tu keitou na matatimi ni Drua, dina ni siga Vukelulu nikua keitou sa na vakanuinui vinaka tu ga. Ni dua na qito duatani dua na vakaraitaka vei Crusaders baleta keimami vinakata. Io. Mo dou winitaka na matai ni nomudou sotasota ni Super Rugby. Right. Ena noda vanua me vaka ni nomudou timi ga ni noda vanua. Dua vinaka. Kila ni dua mada na italanoa. Io. E levu vei keda qo, eda dau vakarogoca ga mai dua na italanoa. Oti ya qai dau via mai talanoataka, qai dau mai via vakalevutaka, e? Io, io, io. Na gauna ra dau qai kina o ira na noda sotia i Lepanoni, i Saineai, ra dau lesu mai, ra dau qai mai talanoa. Na tokalau i loma kei vuravura, qo, qo, qo. Io, io. Takai! Io, dua na qase, o koya vaka me dau vunau tiko vua na nodratou koro. Qai talanoa tiko na dua na sotia qo, talanoataki Aceni. Talanoataki Aceni, ko na ka ga rogoca mai o koya vua na italanoa ni ko na sotia qo. Ko toka ko me lai vunautaka. Me lai vunautaka i vale. Ia. Qai na Siga Tabu ya. Siga Tabu ya, dabe sara tu ga loma ni valenilotu o talatala qase ni wasewase levu. Ratou wasewase levu. Ko ra kila vinaka kece na veika kece. Vakadua. Dabe tu o talatala qase sa qai vunau na turaga. Tukuna o koya, turaga kei na marama. Na noqu vunau nikua, au na talanoataka e dua na koro lailai. Na yacana ko Aceni. Ko Ko Aceni. Ori macala kevaka dau vunau. Ko Aceni e dua na koro rairai vinaka, qai koro totoka. E mudremudre vinaka. Na koro tale ga qo o Aceni e veiniu wavoki. Qai toka e bati ni baravi. E koro totoka dina ko Aceni. Sa ra matalau na lewe ni vavakoso na italanoa kei Aceni. Baleta ni o qase qo e tutu mada ga ena koro. E kilai Aceni mai vei. Io, qo ko na ka ga rogo lesu ga mai kea. Mai nanuma o koya me etaka vua na nona ivunau. Turaga kei na marama. Na koro ko Aceni sa dua na koro rairai vinaka dina. E toka ga e bati ni baravi qai mudremudre vinaka. Qai veiniuniu wavoki na koro qo. A oti na lotu, sa qai sara mai tubu, sa ra laini tu na vavakoso. Vu, qase. Totoka na ivunau, sa totoka. Kemu sa qai matalau, matalau. Matalau, sa totoka na italanoa kei Aceni. Na laini balavu ni vavakoso rau lulu tu mai qo, mai muri sara rau talatala qase. Qai ga mai o koya vei qase. Qase. Vinaka vakalevu na ivunau, sa totoka. Totoka, kemu sa matalau na rorogo italanoa. Ia dua ga na ka au via tukuna vei iko. E via cala toka vakalailai nomuni italanoa baleti Aceni. Oi. Io, ko Aceni e dua na koro rairai ca. O talatala qase sa tukuna vua, e? O Aceni e dua na koro rairai ca, sa tu mada i delana qai dravuisiga. Sa dua na ga ko, oi, sa levu ga na ka ra mai kaya, na ka ga ra mai kaya, da mai kaya. Ra nanuma sara o talatala qase de sa lesu mai Aceni. Io, io. Tukuna o koya, io, qase. O yau a sa bau lesu mai na koro qo o Aceni. O Aceni e dua na koro rairai ca. E sa tu mada i delana qai dravuisiga. Io. Qai koro rairai ca. Io. Tukuna, oi, io, sa levu ga na ka ra mai kaya. Io. Na ka ga ra mai talanoataka, da mai talanoataka. Kevaka ga ra sa lasu, da na lasu yani. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu. E yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua. Io. Siga Vukelulu nikua, na ika6 ni siga ni vula o Maji, sa totolo sara tiko vei keda na siga. Donu, donu, donu. Sa vakanamata tale tiko yani qo ki na weekend qo, ena siga Vakarauwai. Io. Na nodrau na sota tiko na noda timi tagane ni Swire Shipping Fijian Drua. Vakadua. Kei na timi ni Crusaders. Crusaders. Qo sa tukuna tiko qo, ko Crusaders o koya. Oi. Ko Crusaders ko e Drua. Iko sa ko tale lako vata kei au, boy. Tu na qai dabe na Moniti ki macala. Ni qito tiko mada ga qo Drua vata kei Crusaders, ni se citaka na Crusaders. Crusaders. Au dau na stima Crusaders, na Vei kemudou mai na yasayasa vaka-Ra, na qani sila kece ko ra vovo tu bati ni gusala, me tawaitaka. Tawaitaka me kauwai ni rara. Mo na ga sa laurai kina ko qo, me laloviri kina. Mai, kau vakarogoca tiko na nomu talanoataki Aceni tiko. Au dau diva tiko, e vaqo, dau vakasamataka tu. Sega ni macala lai out o Taigo. Kevaka mada me talatala. U, lala valotu. Matai ni ka au na via tukuna vei kemudrau, au na noqu yaca au na father ni lotu church. Right. Ira na lotu church, ira na sarasara tu mai ko na yakavi nikua, era na kila vinaka o Father Mike Radua. Ena rawa cava me drau na veiucui? Ni o nona yaca sara ga qo. Oi. O Father Mike Radua, dua na, rogoca dua na father, tadra ni se gone. Na father, dua na father kilai levu ena soqosoqo lotu, na lotu church i Viti. O noqu yaca o koya na kena father. Sa dina. Au tale ga noqu tubu cake tiko mai ena koro. Au dua noqu focus tiko, au vinakata meu talatala. Meu muria tale ga na we ni yavai noqu yaca. Au sa vakanamata tiko ya. Ra sese na sipi qo. Qai. Era na sipi sara ga ko ra sese tu, au na qai vakacurumi ira mai loma ni bai. Vinaka vakalevu. Na taro, veitaro ni sa vula tiko mai na kumi, sa vula tiko na ulu, na gauna cava qo na. Ei, na gauna cava e ulu e vula tiko? Sa qo na kumina. Io, io. Na gauna cava o na qai via achieve-taka kina nomu tatadra qori? Sa baleta ni o keda ni sa na kaci na Kalou. O sa na lai dago tu ena kato ya. Na qai mata mai. O keda qo, o keda e duatani na noda ituvatuva na tamata. Io, dina, dina, noda plan na tamata qo, davo vaqo noda plan, keda qai sega ni kila na yasa ni noda ituvatuva na tamata. E tu kina na nona ituvatuva na Kalou ki vei iko. Io, dina. Io. Iko na nanuma tiko iko mo talatala, qai tukuna vaqo na Kalou vei au, Mike Radua. Iko na sega. Iko na qai lai tukuni au, iko na lako vale walesi. Alright. Yaca na gaunisala muria mai na Kalou vei na nomu. Koya me vunau tiko na retio. Na nomu ituvatuva na tamata e davo tu, na yasa ni ituvatuva ya na davo tu kina na nona ituvatuva na Kalou ki vei iko. O rau rua. Kai iko i cava na, i cava qu tatana. O rau rua vavitacini rau. O James tale ga. O James tale ga vakayaca na father. Io. Kena ibalebale, o kemudrau mo drau sa kua ni veitacini na Dredre Ga Mo Cegu. Kemudrau mo drau sa veifatati. Iko na cakacaka cava o a nanuma tu mo a. Au a sega sara ga ni vakabauta niu na mai kacikacivi tu mada ga na retio. Oqo na tukutuku dina sara. Moto. Ya gona na ituvatuva ni Kalou vei iko. Ka dina, amen. Iko nanuma tiko iko ma nomu duatani nomu ituvatuva. Na ituvatuva ni Kalou vei iko, sa qai out mama. Iko na kauta na nomu taledi. Qo vaka tiko na taledi. Ko soli vei iratou na taledi, ko qai buluta. Ko soli vua na taledi, ko qai lai vakalevutaka. Tu kece, keda na tamata tabu saka yani, da bula tu qo na vuravura qo, e dui tu na noda taledi. Au vuli vakatagi mai, au major, music major. Au kila vinaka na chord kece, na kena minor, na qiri keyboard. Au a nanuma meu na lai maci brass band ni mata na ovisa. Brass band ni matativi ni Viti. Sega. Au nanuma meu lai lewena na matabani ni ovisa qai cala. Au lai interview vakalevu vei iratou na sotia. Cala tale. Sa dodonu sara tu, sa kaci, sa curu sara tu ga au. Qai kacivi iko mai ka Paula Rokotuviko, au vakarau sara tu ga. Sa duri dua na cauravou e wasaqu. Se gauna se dau lawakitaki kina na yaca me ra curu ga na family. Oi. Au sa mani vakarelax-taka, au sa qai vakavinavinaka koya iko tukuna, e. A tuvatuva beka ga ni Kalou, sa qai mai cawiri qo. A da mai veivakamarautaki sara tu qo na retio. Donu vinaka sara. Iko na iyaya ni vakatagi cava se tiko qiri? Au dau euphonium. Au biu kila, biu kila. Biu kila. Au kila na vuvu cornet, na ka kece. Tiko vinaka. Qiri na guitar, drum, ka taucoko. Kece. Keyboard. Kece. Iko dodonu mo na kauta dua na vanua na taledi qori me kakua ni buluta tiko vaqori vei iko na kila. Au sa raica tiko so na video ke au lagasere tiko, qiriqiri tiko ga o yau. Sa qai mo lai lewena dua na brass band ni mataivalu ni Viti se na worship team tiko i vale. Au sa saga tiko noqu bula mo veisau, mo baleta o ta veiqaravi. Au sa saga tiko noqu bula meu sa veisau, mai na tagane meu sa yalewa. Io, taroga qori, taroga qori, nona gone mai ko via cava. Au dua na ka, au dua na ka. Au sa tukuna tiko vei kemudou. Io. Draiva ni basi. Ia. Qori e ka dina sara ga e tukuni tiko koya. Au se dina, au sa tukuna oti. Kua ni taro, sa tukuna, sa ra kila tu ira na dina ga mai. Au via draiva ni basi. O koya nona se gone mai dau via draiva ni basi. Au dau raica tiko na draiva ni basi ni dau levu nodra sede. Na ilavo, ko tiko na box, e? Tiko na box, e, au dau vinakata sara ga meu draiva ni basi. Ia qo sa sega, sa draiva toka ni motoka. Ia, baleta ni sa sega ni taura na ilavo. Sa vakataki na kade. Sa vaka na ko na draiva ni basi e Tacirua, e? Io. Na gauna se on kina na tori sede. Io. Bou, 24/7 o koya na draiva. Io. Sa lako mai na e-ticket qo, ko sa tekivu six seat vale job. Sa tarogi koya na boss, sa vakacava ko sa six seat veisiga vaqo, io. Kau se liu, se taura lavo, se boli suka na raisi, ko qo sa sega, sa kau ga risiti, pepa i vale. Au qai tale ga na usori, se qo vodo ga ni vodo, draiva tu dua na gone ni Viti. Au na sega ni tukuna na yacana. Koya e draiva tu, au na qai tale mai, karua, vavei. Kana ko drau ga, drau dabe. Vaka, e, vara ni ko moto, moto, se ko misa, tu na drau dabe. A kila tu la qo, boso, ni boso ga na rua na tai liu, rua tale na tai muri a noqu. Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ia vinaka na iotioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena vakadromu siga na yakavi vinaka nikua, na vakavinavinaka tale ena veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Isa. Ia, cava? Na vakabula tiko, e rau vodo basi. E rau vodo basi vavo i Viti Levu na macawa sa oti. Ia. Vananumi, kei ratou tiko ga na mata gone vuli. Aha. E loma ni basi na yacana o Iva Mere. Isa. Na koro Wailotua naba 2, vasu ni Waicoba, yasana o Nadroga. Right. Kerekere me qai nanumi tale ga ena porokaramu ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Qo na draiva o Lario, kei Elena, right, e Somosomo mai Taveuni. Isa. Na vananumi vinaka tale tu ga na siga vinaka nikua, vei ratou kece sara na sema tiko mai qo. Donu. Vuvale na rarawa, e Marrickville mai Sydney mai Australia. Right. Dou sa bula, dou yadra vinaka. Io. Sa loma tale tu ga na veitamani na Bolakoso family, e Bangkok City, Asia, Thailand, ni vakawati Rakiraki ra. Gauna ni vakasigalevu keitou dou sega ni na calata na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Na vakalevu na veiqaravi keitou sa loma tu yani Lavo Carlos Bolakoso. Donu vinaka. Kei Nene Cindy Jane Bolakoso. Kei na luvequ Anna Grace Bolakoso. Right. Sa loloma tu yani vei kemudou ena yakavi edaidai. Io. Sa raica na kaukauwa ni Dredre Ga Mo Cegu. Message tiko mai, taciqu, message tiko mai. Sa qai qo e dua sa message mai qo, Mike, na memu raiseni sa tu qo. I vei? Sa tu qo, raica ga. Kere vale me keirau kauta sobu i lotu. Memu raiseni sa tu qo, qo na yaqona sara mai na yasana o Tailevu. Mai vei? O, warai ga ni kila mai vei na vanua mai Tailevu. O. Sa tu qo na yaqona, memu raiseni na yaqona sara mai na yasana o Tailevu. Dou bula vinaka na staff ni Spark i Niusiladi, qo ratou mai Naitutu. Vakabibi vei ira kece sara na technician ra job tu qo, sa qai me upgrade taki nodra network mai na 4G ki na 5G. Wow. Dou sa bula vinaka. Nanumi tale ga, sega ni dau calati na Dredre Ga Mo Cegu mai Melbourne, 128 Noga Right. Avenue, Keilor East. Na yaca i keitou Noga Avenue Killer East. Bula vinaka vei Tai Tomo, e Sira, Ben, Anasa, Suo, Noni, Bon, Watisoni. Sa loloma sara tu ni vakabibi vei kemudou ka vakabibi vei nomu tutua. Au na vakabula tale tu ga vei dua na noqu turaga na iqaqo. Jonathan Bai, ni bula vinaka turaga Knight. Ratou sa loloma sara tu mai vei kemuni na veitamani mai UK. O Navugamuni, o Mac Rabeta. Vata kei Mere Bai Rabeta kei rau na gone. Ratou sa vakabula tu yani, sa ratou dau tukuna tiko na turaga na iqaqo. Sa dau rogorogoca tiko ga ni dau cavuti tiko Mac Rabeta vata kei Mere Bai, ratou vakarogo sara tiko mai UK. Me bau dua mada na gauna bau vakabula tu mada mai vei au. Turaga Knight, Jonathan Bai, ni sa bula vinaka, sa vakanuinui vinaka tu yani. Loloma tale tu ga yani ena yakavi vinaka nikua. Mai Naqarani. Io. Sa vakauti tu yani. Naqarani, Noqarewa. Io, na vakanuinui vinaka mai na Dredre Ga Mo Cegu. Dou bula vinaka na Lala Boys, Bure Tevoro. Io. O, qo dua na bure qo, Bure Tevoro, raica. Au sa vaqo, ye. O ratou qo de qori, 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 vaka mai Demi se na. Qori tou tawa tiko. Veivotai qori. Bula vinaka vei Cubs, o Sakaraia, o Tomasi, o Varayame, o Ilaisa. Io. Ilaisa, o Ilisoni, o Tale, Akuila, o Kave, ka vakabibi vei liuliu ni bure. Io. O Emosi Soi. Sa dina. E tawa tiko dua na bilo ni yaqona lailai se solia vei koya tukana na 1982. Au na vakabula tale tu ga yani vei Viliame tiko i Lepanoni. Bula, bula, Vil. Qai kerea ga me ratou qai bau nanumi tu na noqu veitinani mai Waikete na Kelo Tailevu. O tinai Nimi. Na koro. O Nimi vata kei Sisilia i Port Lincoln ga dau vakasevu tu ni oca kei na vakanananu yani. Sa dina. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ei, vakabula tiko vei Roni Ulibau, vinaka vakalevu sara na dau sarasara tu mai Weka, sema sara tu mai Victoria, mai Australia, eratou dau vakamuria tu na Dredre Ga Mo Cegu, na turaga qo na yacana na nona ba, na ba ni Elefaniti. Wow! Io, o ratou na size ni tamata tiko vei ratou, na veiqaravi tiko na nona area. O ratou vaka kece na Elefaniti. Kila na levu ni veinanumi ena na sere na Dredre Ga Mo Cegu na program qo. Io. Qiri mai vei au dua na gauna, tavalequ Ana, o cei qo, Ana Rei. Wata, a? Mai Vusia, Kukuba, Tailevu. O tavale, o Anasa, Anasa, bula vinaka. Sa kaya o koya, tavale, sa dau rogorogoca tiko, veinanumi UK, veinanumi Australia, bau nanumi au mada mai. Au vaqo, ia sara mai o koya, tavale, au kerekere mo, au rawa ni kere veivotai. Au vaqo, tavalequ, na levu ni veinanumi tu qo, kevaka e yaco mada ga na vusi se boto se koli, dou biuta mai. Au na vakabula tu ga na yakavi nikua vei Talevu Tabu, o Lai vata kei Saka Cavasiga, right. O Bill Tix. Io. Veivotai sara tiko yani qo i Western Australia, i Balingup South West. Sa dina. Sa vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. O tiko i vei? Sa kere vosoti tale mo taci. O tiko lako me da dau kei noda dau veivale. O taci message tiko mai. Sa kerekere tale mo taci, kere vosoti ni mataka na siga tiko. Sa baci rua na beka e vuce tale mai tabana. Sa tiko mada na cegu leka. Io. Sa rua tale na vuce. Koya beka, e tavi koya tiko na beka vata na sicini. E vei nomu motoka? Io. O tiko lako tu sa gajivi koya mada, e vei nona itikotiko? Lolobu, lolobu. Taci. O qai message ga mai, keitou rawa ni gole mada yani me keitou lai raici iko mada, keitou sikovi iko, sa rua na siga qo na Dredre Ga Mo Cegu o yali tiko. Taroga tiko ga koya, tiko beka vei kemuni dua na icula ni sicini. Raica. Na ka ga mo cakava qo, kevaka keitou sa gole yani lolobu i taci. Io. Vakarautaka tiko dua na latilati, dua ga na rumu. Io. Me na lako yani keirau sa na vakarautaka na yani yaqona, right, yani veisiko, na yani veisiko. Io. Drau curu keitou i tutua e dua na loma ni rumu qori me vakati. Io. O koya na qai buluta nomu sicini vaka dua na bunigone na dau e buluta yamena. Io, na drau ni kau. Ko dua na drau ni kau. E? Io. Tukuna o taci vei keirau na noa. Au na yaca ni noqu bar, na yacana na Any Style Bar. Io. Oi, na cava na kena ibalebale ya, taci? Any Style Bar, au solia tu na galala vei kemuni, na ka ga ni via cakava, ni gole yani vale ni cakava. Io. Oi, vaqo, oi, sa vinaka. Ko ga ni dua toso na katuba ni rumu. Au sa rogoca toka qo ni sa ka ga via cakava, rawa ni o cakava. E, kena ibalebale, au mo lai dabe toka e mata ni rumu. Ni gauna ga au sa na mateni kina, au sa kerekere meu sa moce na rumu, tukuna o koya i tua. Ko ga qori au na loloviri kina vanua. Turaga kei na marama, sa na mai cava kina na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka sara ga. Au vakanuinui vinaka vei kemuni ena yakavi ni siga Vukelulu edaidai. Alright. Ni vanua kece era soso yaqona. Vakayacori tiko mai qori na vakayakavi, suka tiko qori na cakacaka. Donu vinaka. Na itatau ena yakavi edaidai. Right. Mo ni marau, ni marau, ni marau tiko. Qo na itokani Rocks Tabuta, au tsimama. Qo na nomuni itokani Mike Radua, i taci, io, Dems. Au bika tiko qori. Au, io, na qai oti qo na qai vosa. Io, io, io. Au rawa ni vakaura tu la yani vei tinai yavu. O yau o Mika Qalo, bula na vakavinavinaka levu vei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu. Kalougata. Yakavi ni mataka ni sa moce.